Neadú le Dairena Ní Chinnéide. Mar a ghásan an crán, sína míad lábha dríochta timpeall na cruinne. Titig scá ar níoga gheataí na ráige in ar dearman taontaithe. Brahan an lá siarí, tá faidd agus lehad leis an oíche. Scéalaoiní armring lódaí breach le ceistena gan freagairt. Sillan meitheal grá, thar tuirneacha aigine. Dúsí an béthe chéilte a bruchtaí thar chiúisina na línte a leag sin. Fós an crán. A caithfh scáhanna lunadacha ó dhuine go duine. A síne ar lábha le pógíní anama. Is fáisce fiorúil. Táimid ar a dáirseach. Ceol an chiúnis a misnú na cruinne. Ag súil leis an lá go mbeidh míad le chéile ríist. A techt in inmhe.